Салам-маршалла ду шуьга, махкахой. Тахана гӀурбан де даздеш кхуза Гамбург гӀалахь цхьаьнакхетта тхо. Оха бина болу кхайкхаман дукха нохчий баьхкина, шен бераш далош, тӀаккха берашна самукъадоккхуш, ловзарш, къовсамаш боттина оха. Яра шаьрриг дӀадирзинчул тӀаьхьа берашна совгӀаташ делла. Тахана догӀа деана де нисделлехь, дика адам даьхкина, гайнара баьхкинарш бу. Вай вовшах кхеттера, цхьанний хаза хӀума кхоллуш, бераш ловзуш, цхьаьна самукъадаккха аьлла.